Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Iha biban kmanek ida-ne'e, liuhusi kanál ida-ne'e, mai ita hametin ita-nia fiar iha Jesus Kristu, liuhusi harohan da'et Na'in Feto nian. Mai ita bá lee hamutuk Evanjellu São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 38. Ne'ebé haktuir kona-ba Na'in Feto Maria Virjen, ne'ebé simu ona vokasaun husi Na'i Maromak, atu sai Maromak nia inan, Maksoin nia inan. Mai ita hamutuk bá lee no rona Evanjellu ida-ne'e. Iha fulan neen, Maromak haruka anju Gabriel ba knua ida Galileia nian, naran Nazaré. Ba feto-raan ida ne'ebé hakotu tiha ona ba mane ida naran José, husi David nia uma-kain. Feto-raan ne'e naran Maria. Tama tiha iha uma, anju dehan: Rahun di'ak, feto kmanek-wa'in tebes, Na'i ho ita. Rona tiha lia ne'e nia laran-taridu hodi husu ba nia an rasik kumprimentu ne'e katak sá loos. Anju dehan ba nia: Keta ta'uk, Maria, basá ó hetan rahun di'ak tebes iha Maromak futar oin. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida, ó sei hanaran nia Jesus. Nia sei sai ema boot, ema sei hanaran nia Na'i Aas Liu Hotu nia Oan. Na'i Maromak sei haraik ba nia, nia aman David nia kadunan. Nia sei ukun Jacob nia uma-kain ba nafatin, nia ukun sei rohan-laek. Maria husu ba anju: Ne'e sei sai oinsá loos, basá ha'u la hola mane? Anju hatán ba nia dehan: Espíritu Santu sei tun ba ó, no Na'i Aas Liu Hotu nia kbiit sei hamahan ó. Tan ne'e, santu ne'ebé atu moris sei hanaran an Maromak nia Oan. Ó-nia feto maluk Isabel mós kous tiha ona mane ida, maske ferik ona. Ida ne'ebé ema dehan la kous, nia kous fulan neen ona, basá ba Maromak la iha buat ida ne'ebé labele. Maria hatán: Ne'e sá Na'i nia atan-oan mak ne'e, halo tuir ita liafuan bá. Hafoin anju husik nia. Ave, rahun di'ak, feto kmanek tebes, Na'i ho ita. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Wainhira ita ko'alia kona-ba sé mak Na'in Feto Maria Virjen iha mundu la'ós katóliku, no mós mundu katóliku, dala wa'in no dala barak pergunta barak mosu, dúvida barak akontese, hodi hamosu pergunta hirak-ne'e. Ema katóliku sira adora Na'in Feto hanesan Maromak. Ema katóliku sira fiar liu Na'in Feto duké Jesus. Ema katóliku sira halo devosaun barak liu ba Na'in Feto duké Na'i Jesus. No konfuzaun ne'ebé mosu iha sarani sira leet mak ne'e: Na'in Feto Maria Virjen ne'e barak ka ida de'it? Tan iha Na'in Feto ida naran Peregrina, Na'in Feto ida seluk naran Aitara, Na'in Feto ida fali tan naran Lourdes, no seluk tan Fátima no Ramelau. Ne'e oinsá kona-ba konfuzaun sira-ne'e? Bazeia ba pergunta no dúvida hirak-ne'e, liga ho Evanjellu São Lucas ne'ebé ita foin lee no rona, justifika razaun lubuk ida hodi fó resposta ba pergunta hirak-ne'e. Resposta primeira. Bazeia ba Evanjellu São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 33, katak Maria Virjen simu vokasaun espesiál husi Na'i Maromak liuhusi anju Gabriel, hodi sai nu'udar Kristu nia inan, inan Maksoin mundu nian. Tan ne'e, ita sarani katóliku la adora Na'in Feto hanesan Maromak, maibé ita sarani katólika konsidera, respeita, no hadomi nia hanesan Kristu nia inan, Maromak nia inan. Tan ne'e, tanba nia disponibiliza nia an ba Maromak nia planu, hodi kous no hahoris Kristu Redentór ba mundu, hodi salva ema hotu husi pekadu no buat aat nia ukun. Tan ne'e, na'in-feto merese duni atu ita ema respeita no hadomi nia, tan nia hetan rahun-di'ak nu'udar feto kmanek wa'in tebes. Nune'e, la sala wainhira ita ema sarani Katólika respeita no hadomi Virjen Maria, no ne'e la signifika ita adora nia. Resposta segunda, São Lucas, versíkulu 35, ita sarani Katólika fiar iha na'in-feto, la'ós hanesan Maromak, maibé hanesan Maromak nia inan. Tan nia kous Kristu nu'udar Maromak loos no ema loos. Tan ne'e, la kontra no la sala wainhira ita sarani Katólika konfia iha intersesaun ka harohan da'et na'in-feto nian ba Maromak, hanesan baibain ita reza iha orasaun: Santa Maria, Maromak nia inan, harohan mai ami ema maksalak. Tan na'in-feto kous Jesus no la ho sala, no nia virjen nafatin, tan kous ho Espíritu Santu nia kbiit. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Resposta ba dala tolu, kona-ba ita sarani Katólika halo devosaun boot liu ba na'in-feto, la signifika ita halakon ona ita-nia harohan ba Nai Maromak. Maibé, ita-nia devosaun ne'ebé halo ba na'in-feto, nu'udar forma harohan hamutuk ho na'in-feto ba Nai Maromak, ba Jesus Kristu, basá liuhusi Maria, no hamutuk ho Maria, ita to'o iha Jesus. Signifika, ita sarani reza hamutuk ho na'in-feto, hodi husu tulun no bensaun Jesus Kristu nian. Ho lia simples, ita bele dehan, devosaun nu'udar forma orasaun simples, oan ida nian hamutuk ho nia inan, hodi hasa'e ba Maromak, hanesan atitude Maria nian, ne'ebé nia hasa'e an ba Maromak totalmente. Na'i, atan oan mak ne'e, halo tuir ita hakaran bá. Resposta ba dala haat. Na'in-feto ida mesak de'it, la iha na'in-feto barbarak. Na'in-feto ida de'it ne'ebé naran Virjen Maria, no nia hala'o nia funsaun mak oioin. Tanba ho nia funsaun oioin, nia naran tuir nia funsaun ne'ebé iha. Ezemplu, Na'in-Feto de Lourdes, tanba nia mosu iha Lourdes, Fransa, entaun hanaran nia Na'in-Feto de Lourdes. Na'in-Feto Peregrina, tanba nia hala'o nia knaar hanesan inan ida ne'ebé la'o vizita nia oan sira, ikus mai nia naran Inan Virjen Peregrina. Na'in-Feto Ramelau. Na'in-Feto Ramelau, tanba nia hala'o nia knaar hanesan inan ne'ebé tau matan no vale rai Timor, liuhusi astutu ne'ebá hodi tau matan ba timoroan hotu. No seluk-seluk tan, maibé buat ne'ebé ita presiza hatene mak ne'e, Na'in-Feto ne'e ida de'it mak naran Virjen Maria. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Ita kaer ba pergunta no resposta hirak ne'ebé deskreve ona iha leten, bazeia ba fundamentu Evanjellu Lucas nian, kona-ba vokasaun no papél Na'in-Feto Maria Virjen nian iha mundu, hanesan Maromak nia inan, inan dame nian, kreda nia inan, fiar-na'in sira-nia inan, sarani nia inan. Tan ne'e mak uma kreda dignifika Na'in-Feto, hodi dedika fulan rua espesiál, Maiu no Outubru, ba Na'in-Feto, nu'udar fulan Maria, fulan Rozáriu, fulan tersu nian, atu nune'e sarani hotu-hotu harohan hamutuk ho Na'in-Feto, hodi husu tulun, bensaun, grasa, no salvasaun ba nia oan Na'i Jesus Kristu. Tan ne'e duni, mai ita hotu nu'udar sarani Katólika, hametin ita-nia fiar iha Jesus Kristu, liuhusi haburas ita-nia devosaun, tersu no rozáriu ba Na'in-Feto. Basá Na'in-Feto Virjen Maria nia harohan da'et mai ita ema, Kristu sei halo milagre akontese iha ita-nia moris. Odamatan grasa sei nakloke nafatin mai ita ema, bensaun no tulun lalehan nian sei suli mai mundu. Tanba ne'e, mai ita sarani Katólika, reza hamutuk ho Na'in-Feto Maria Virjen iha ita-nia moris loroloron, ita haree saida mak milagre. No milagre ne'e sei halo buat ne'ebé imposivel sai posivel, no buat ne'ebé labele haree, bele haree, no buat ne'ebé labele, bele hotu de'it. Basá, na'in-feto nu'udar feto ida ne'ebé kmuk tebes iha Maromak futar oin, basá nia kous Mane Maksoin hodi mai iha mundu atu salva ema hotu. Hamutuk ho Maria, ita bá hasoru Jesus hodi hetan salvasaun ba isin ho klamar iha ita-nia moris tomak.